thinlung thlarau Bawipa nih in hmang hna seh. Bawipa sinah thla na cam tik zongah khan Bawipa ka thlarau hi rak ka hmang law ti lawng in thla cam hlah u. Mino cu kan nu le kan pa nih thlacam an cah le zeitin ka fa kha hoi a lawhnak kha ding ca. Bible nih khin hoi lawhnak tiang in thluachuahnak an pe lo. Ka nawl nan ngaih ahcun lu ah kan cawisang hna lai tiah a ti. Hawi tluk tiang lawng si loin hawinak in let tampi in Bawipa nih a kan hman khawh lio kan si. Mino kan si lio caan kan thazaang um lio caan ah a si. Cun hika hmun ah mino hruainak zongah thazaang fak in rak chuah u. Mino ah nihin ni chan ah nan cawlcanghnak vialte kan in hmuh hna tikah nan cungah kan lung ai lawm tuk hringhran ti kha vun chim chih ṭhan kan duh i kanmah lawng si loin a rami saya le vialte hi hitin kanmah ning kan dawt bantuk te hin rak daw hna law tlatlum tein rak umṭi hna ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duh i ka chim lo mai si ahcun sau taktak lai i Sia Ṭin hoih in ka sermon pa rang ding ka ti lai ka sermon sual lai i cucaah cun kan dihlak in Bawipa sinah thla kan camṭi hna lai i a thlacam fawi bik ah amen kan i hrawm hna lai. Cute cun kan ṭian hna lai ti kha kan chim kun kan dihlak in kut kan bil lai. Pakhat le pakhat kha kut i tlai kho.